Berikut perkembangan terbaru mengenai pesawat tempur Indonesia dengan Korea Selatan. Model tiruan jet tempur Korea Selatan ditampilkan dalam Seoul International Aerospace and Defense Exhibition (ADEX) hari Senin, tanggal 14 Oktober tahun 2019. Jet tempur yang akan menjadi alternatif lebih murah dari F-35 Amerika Serikat itu merupakan proyek gabungan Korea Selatan Indonesia berdasarkan perjanjian tahun 2014 oleh Joe Smith dan Jumin Park, Reuters. Korea Selatan telah menampilkan mock-up ukuran penuh pertama dari jet tempur yang sedang dikembangkannya dengan Indonesia, setelah para pejabat mengatakan bahwa program tersebut lulus tinjauan desain utama bulan September 2019. Pesawat generasi berikutnya yang sedang dikembangkan oleh Korea Aerospace Industries (KAI) itu dirancang untuk menjadi alternatif yang lebih murah dan kurang memiliki kemampuan siluman dari jet tempur F-35 buatan Amerika Serikat. Pesawat tempur rencananya akan pada akhirnya mengganti sebagian besar jet tempur dan produk Korea Selatan yang lebih tua dan lebih banyak dihasilkan untuk ekspor. Model tiruan itu ditampilkan pada Senin, 14/10 di Seoul International Aerospace and Defense Exhibition (ADEX). Korea Selatan telah memesan 40 pesawat tempur F-35 canggih dari Amerika Serikat. Yang pertama tiba tahun 2019. Sementara itu, Korea Utara telah mengecam pembelian F-35 serta pengembangan senjata canggih lainnya oleh Korea Selatan. Dikutip dari Reuters, Rabu, 16/10, KAI saat ini sedang memproduksi sebuah prototipe dan berencana untuk melakukan uji coba darat dan uji penerbangan tahun 2021 dan 2022. Menurut pejabat perusahaan, di sisi lain mereka membuat kemajuan yang baik. Tetapi ada tanda-tanda tantangan dalam program ini, kata Greg Waldron. Korea Selatan dan Indonesia menjalin kesepakatan tahun 2014 untuk bersama-sama mengembangkan dalam proyek senilai 7,5 triliun won atau 6,33 miliar dolar. Di mana Indonesia setuju untuk membayar 20% biaya. Namun, tahun 2018, Indonesia berusaha untuk melakukan negosiasi ulang untuk meredakan tekanan dari cadangan devisa. Dan sejak saat itu menawarkan untuk membayar bagian biayanya dalam bentuk barter. Program juga mengalami hambatan seiring Korea Selatan terpaksa mengembangkan beberapa teknologi utama setelah Amerika Serikat menolak untuk memberikan persetujuan untuk menggunakan beberapa sistem seperti radar yang sekarang sedang dikembangkan oleh Hanwha Systems dari Korsel. Namun KAI mengatakan bahwa proyek ini telah mengalami kemajuan dan membantu Korea Selatan dalam membangun berdasarkan program pesawat sebelumnya. Kami tidak dapat melakukan jika kami tidak memiliki pengalaman dalam membangun T-50 dan FA-50, kata seorang pejabat senior perusahaan, yang berbicara dengan syarat anonim karena ia tidak berwenang untuk berbicara kepada media. Kami terus maju selangkah demi selangkah, laporan oleh Joe Smith dan Jumin Park. Disunting oleh Mark Potter, keterangan foto utama, tiruan skala penuh jet tempur Korea Selatan ditampilkan di Seoul International Aerospace and Exhibition di Songnam, Korea Selatan, Selasa, tanggal 15 Oktober tahun 2019.
Itulah perkembangan terbaru mengenai kerjasama pesawat tempur Indonesia dan Korea Selatan. Semoga persyaratan dan permasalahan cepat diselesaikan dan Indonesia mempunyai pesawat tempur buatan anak bangsa. Jangan lupa like, komen dan subscribe dan bunyikan lonceng notifikasinya supaya tahu video-video baru dari saya. Terima kasih.